Янгүзәл, ҡарале, бында беҙ ныҡып торабыҙ яҙғандарҙы. Эйе шул, әйҙә уҡыйыҡ әле. Әйҙә. Башҡорт телендә нәшер ителгән «Балалар һәм үҫмерҙәр» журналы айына бер тапҡыр донъя күрә. Баҫманы мәктәп уҡыусылары көтөп ала. Тиңдәштәренең ижады менән танышыу, төрлө конкурстарҙа ҡатнашыу улар өсөн ҡыҙыҡлы. Осрашыу барышында бер юлы 2 класс ташламалы хаҡҡа журналға яҙылырға теләк белдерҙе. Беҙ «Аманат» журналын бик яратып уҡыйбыҙ. Ундағы беҙҙең конкурстар оҡшай. Шунан был юлы беҙ «Аманат» журналына яҙылырға булдыҡ. 4-нсе лицей уҡыусылары араһында шиғыр яҙыусылар бихисап. Баҫма биттәрендә ижад емештәрен күреү ҙур ғорурлыҡ. Әле журналдың 11-нсе һанында тотошлай 2 бит Баймаҡ лицейына арналған. Был мәктәптең киләсәге өмөтлө һәм башҡорт халҡының ҙур тос өлөш индергән, тәрбиәләп үҫтергән беҙҙең яңы быуын тип, ошонда тәрбиәләнеп беҙ ышанабыҙ. Милли матбуғат яҙмышы беҙҙең ҡулда. Шуға ла республика гәзит-журналдары һәр ғаиләнең яҡын дуҫына әүерелһен ине. Раушания Рәхимова, Римьян Турин, Тимур Шәмиев, Яңылыҡтар хеҙмәте.